Shiga ni hpe hkam madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkamu ja nga mi ga law. Ya aten kaw na 2024 ning, February 29 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Taw Shi Ahtuk kaw na hti shana sa wa sa na re. Ya hti shana sa wa na shiga ni gaw, Alem bum hpaji jawng a dawn jan lu ai jawng ma ni hpe karum machyi shadaw na shiga. Masat 9 dap ba ginra hte Myen hpyen gumshem dap kawn nbungli bawm wa gap bun ai shiga. Myen hpyen gumshem dap gaw mung shawa ni nga ai mare kahtawng makau grup yin hkan, laknak kaba hkrup mara gap ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe hti shana sa wa sa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 9 dap ba kaw, Myen hpyen gumshem dap kawn, February 28 ya shana hkying 11 manit 46 aten hta, jet nbungli hte shara manga bawm wa jahkrat gasat ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn, Mandalay Tada-U kaw nna, jet nbungli mali lung wa nna, masat 9 dap ba grup yin hkan, shara manga kaw bawm wa jahkrat kau da ai hta, dum nta nkau hten za hkrum mat ai re. February 28 ya shana hta sha, gasat gala majan byin nga ai tam ahkan kaw mung, yet htoi nbungli hte bawm 69 lang tup wa gap bun kau da ai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn gasat gala majan byin nga ai shara de sha n rai, shara n lata ai sha nbungli hte wa htim gasat ai lam gaw, Myen hpyen gumshem dap maga na gasat gala majan shagu nnu na hta sum machyi ai lam ni nga ai sha n-ga, KIA hpyen hpung ni kawn Hpakan ginra hta dap dung nga ai Myen hpyen gumshem dap nkau hpe htim gasat zing la lu ai lam ni a majaw, ya na zawn jet nbungli hte wa gap gasat ai masa re lam na chye lu ai. Tam ahkan Myen hpyen gumshem dap hpe KIA masat 9 dap ba pawng hpawm hpyen hpung ni kawn, February 29 ya shani du hkra naw htim gasat nga ding yang rai nga ai lam shi sawk U Ru Brang shiga jaw da ai re. Allen bum hpaji jawng a 2023-2024 ning hpaji ladaw, tsang shi npu na jawng ma ni a san poi awng sum hpe February 29 ya jahpawt hkying 8 aten, Allen bum lahta tsang jawng hta ndau shapraw ai lam nga ai re. Ndai jawng ma ni a san poi awng sum pru wa ai hta tsang 6, 9 lapran na dawn jan ginhpan manga hte manga lahta lu ai ningtawn jawng ma ni hpe scholarship jaw sa wa na re hpe mung na chye lu ai. Ningtawn jawng ma ni hpe scholarship jaw sa wa na re hpe mung na chye lu ai. Ya na zawn jawng ma ni hpe scholarship jaw ai lam gaw, ndai jawng hta sumtsan de na wa lung ai yak hkak ai jawng ma ni law law re. Ndai zawn re jawng ma ni grau grau na myin maju jung ai hte, hpaji shakut lu na matu hte kaga jawng ma ni mung scholarship jaw ai marang e lai laika lam hta grau nna shakut wa lu na matu re nga nna, Allen bum jawng up, sara kaba Maru Hkawng Num ya na zawn tsun ai. Scholarship lu ai jawng ma ni hta, Allen bum bawda kaw nga na lung ai jawng ma ni gaw, bawda shabrai n bang ra ai hte, shinggan nga jawng ma ni mung, jawng shabrai n bang ra ai re lam mung chye lu ai. Ndai jawng ma ni jawng lung wa ai ten, jawng kaw na masat da ai ginhpan ni hta ningtawn hkra matut shakut ai jawng ma ni hpe mung, shata mi hta karum gumhpraw jaw sa wa na re lam, sara kaba matut tsun ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai shaning hta gaw tsang 9 jawng ma ni hpe sha scholarship jaw ai lam nga ai rai tim, madang langai lahkawng masum lu ai jawng ma ni hpe sha jaw ai lam mung chye lu ai. Dai ning kaw nna gaw tsang 6 kaw na tsang 9 du hkra scholarship jaw sa wa na re lam hte, du wa na shaning hta scholarship lu ai jawng ma ni yawng marai 22 re hpe shi sawk nu nu shiga jaw da ai re. Hpupin Nam Yin mare kaw Myen hpyen gumshem dap gaw, gasat gala majan byin ai lam n nga ai rai tim, mung shawa ni nga ai mare makau grup yin de, sanat laknak kaba gap shadam ai lam ni masum ya rai wa sai lam mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn lai wa sai February 26 ya shani kaw nna, laknak kaba gap shadam nga ai rai nna, aten nta mung shawa ni nga ai makau grup yin de, laknak hkrup mara gap bang ai majaw, sadi maja let nga ra ai lam, Hupin Nam Yin mare masha langai tsun dan ai re. Lai wa sai shaning ni hta mung ya na zawn, Myen hpyen gumshem dap kawn gap shadam ai laknak kaba si a majaw, amyu shayi langai lagaw daw mat ai hte, ramma langai mung asak si sum mat sai re. Ya ndai kalang mung, dai mabyin zawn bai byin wa na hpe, ginra masha ni grai myit tsang nga ma ai lam na chye lu ai. Hupin Nam Yin mare masha nkau gaw ya aten, Moyin ginra de hprawng yen nga ai ni mung nga ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn gap shadam dat ai laknak kaba 7 a majaw, Moyin, Mogaung ginra hta shata 6 laman, mung shawa hkala hkrum ai masha marai 14 nga nna, asak si sum ai masha marai 10 nga ai lam mung na chye lu ai. Manmaw Manje mare, Pyin Oo Lwin lawk hte Mawra U Ti lawk kaw Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 319 hte 601 lapran na laknak kaba dap ni, Manje mare de February shata 28 ya shana, 7:00 aten, laknak kaba gap shadam dat ai majaw, mare masha ni a dum nta hten za mat ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gap dat ai laknak kaba wa hkrat kapaw ai majaw, Pyin Oo Lwin lawk na salang U Jaw Lwin a dum nta hten za mat ai hte, Mawra U Ti lawk na salang Jau Hpa Tang a ma madum mung hten za mat ai lam nga ai. Dai sha n-ga, nta htingbu rai nga ai salang Min Htun a nta bawm hkyep wa hkra nna, salang Min Htun a kasha An Myit Myat asak 11 ning a kan hte magyi lagaw hkan bawm hkyep wa hkra ai majaw ya aten, Manje tsi rung hta tsi tsi hkam la nga ai lam, Manje mare masha langai ya na zawn tsun ai. Nak ba gaw 10 lang jan gap bang ma, taw mare de hkrai hkrat de, ai Mawra U Ti lawk na, shadang Jau Hpa Tang na wa na ma madum re. Ndai kaw hkra kapaw wa ai gaw dai htingbu ma, An Myit Myat nga sak 11 ning re ma, dai wa kaw hkra ai, magyi hkan lagaw de kan hkan e hkra mat ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn ya na zawn gap masat n nga ai shara de laknak kaba hkrup mara gap bang ai majaw, mung shawa ni asak si sum ai lam, hkra hkala ai lam ni law wa ai sha n-ga, dum nta hten za ai lam ni mung ram ram law wa sai nga nna matut tsun ai hpe, shi sawng nu nu shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkamu ja nga mi ga law. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkamu ja nga mi ga law.